kecharli a-osomar atum aphan anerlo achoran kitun kedam midday meal cook atum pen mei kangni. Silonijan Jilangso arlong Krusar along JCB kebap pen inut apran kedam lapen inut ahir ingtangrak areng keso. Pini niphai 21, 2022, Paklangso number 1 Jang-et arong lapen Sarihajan kacheleng atovar RG Road adolong hemtap puthot MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pen kekim kerang patang ponji aphan pangcheng ponthu. Khatkhati along Rakhi ahormu kenep long. Konching FC aterang atum chepatirpi pon pen second Karlitang Jamin Timung chikimo amen pen Winter Football Tournament Hanjanglangso kepathu aklam along. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Nijang Karbi Anglong angkang arlo lo kecharli a-osomar atum aphan anerlo choran isan kitun kedangpi atum Rongkhang ahavar arlo hanlokrok pathu aklam ahemtun along bang 300 an kitun kedang abangpi atum chetong. Mei along aluhi aman peng pen akehai Bimal Timung, meiphu BJP 5 number Rongkhang Mandal Committee lapen kaprek man peng kedo atum ta chetongdun. Mei along ardi dojot pen alanglitum chingvai chingsai pon. Akehai Bimal Timung pen nangkachethandun ateng ke kedamtang ke-ongdung aningkan anke jumhek abainong mate ningme ningdo atangka chodeng pon ringtilo. Bonta lapu-an vet ke kijumhek abainong pen ke alanglitum sai kachoklem akisung akatora thedung pusi than. Lasi alanglitum bangso amei along pen akehai MP Horen Sing Bey aphan panongsi pinpur alo pajir pon. Alanglitum bangso pinpur alo along kejong pon ateng ke lapuson helo prapjin pen bainong nangpabat nangji. Kedamtang anke chiklo ejon pen sika 1000 anvet. Bonta non ke chiklo ejon along sika 900 nangji. Prapjin pen lo kacharli osomar atum aphan anerlo choran isan kitunpi abangpi atum aphan panongsi terang nangkimpi nangji midday meal cooks rest house. Sodet un-edet ahut sita se kachelang avarsai nangpi nangji. Lapen kaprek ke-ongdung pen pinpur alo along kejongdam do-olang. Lasi bangso pinpur alo along kejong pon ke kachiningri ateng pen un-an pen kepachun daprangji aphansi sorkar aphan tovar cholangdinglo pusi chiningri pon pado. Satgaon pen Birta Live apherangke Rival Terang report. Neli laso memorandum nangpidun aputhak neli le kedeng nang kali, MP sir si deng nang, Horen Sing Bey sir si. Lasi labangso alarm neli nangdun ajoksi alanglitum neliphan si nanglodunlo, lasi laso memorandum abang pele dampo, lapen neli pele dampo pusi chechak thekchotlo, kaprek chechak un-ik thedal. Athe neli along la-an ajakong ave. Pen alanglitum keklem kedam, alanglitum kachepaduk keduk kelak a-osomar atum kapacharli a-school alongsi alanglitum kitun kedang pen chenglok, alanglitum aphan kepecho kepejun keron kebak lahai aputhaksi alanglitum abangke chepiduk pen pini bangso amei ta patilo. Lapen aphrang kevangji aphrang abangke alanglitum akejoi kelong nangji aphansi alanglitum chingvailo. Si laso chingvai along abangke neli ahin jongjong pen abangke chedondun pemelo. Lasi non nelitum arleng kethe CEM sir, lapen MP sir, EM kadokave atum kosonsi kamathai neli abangke halatum si chinipo, neli ahin pen abang la-an si chini kangchot. Laso memorandum pen tusi nangli ahin pen MP aphan pele dampo. Pini angbong si pele unji pusi neli ning chethe do, athe alangli tebok terai laine sikjit mate alanglitum adonpo bangso pirthe pen kache-o pu laso amei along do pu arjulong, lasi haladak dun pensi neli laso a-memorandum abangke pidetpo pusi ning chethe pon non pen ta. Accha, nangli ahin pen pini dak la midday meal cooks atum aphan kopipi aputhak si lamthe than tekang-iklo? Neli kethan tekang ke pamo ateng asonlo, alanglitum keduk keboi arat atum asomar, bangso asomar atum private school along pachudun un-e, lasi alanglitum government school alongsi pidunlo, lasi government school along kedun a-osomar atum ke lake prai ke hajira choklem chok, asomar si ke-ong. Lasi halaso osomar atum aphan an phophedetna, lang phophedetna pusi alanglitum arjap pen tun pidunlo, dang pidunlo, ron bak dunlo. Lasi laso akam keklem ke Arnam atum si lapu-an ke keklem pusi neli ladak than tekanglo. Arnam atum keklem akam ateng si nanglitum jongsi klem pulo tangte Arnam ta ahirjume nangpivekji lapen nanglitum akemang kopima kedo, akesung kopima kedo an sitame mo arnisi jokji pusi neli lam than tekanglo. Borpathar Police Station angkang Silonijan Jilangso along kedo arlong kekoi crusher along adap porphai sirkep apor malom banghini atum aphan JCB keba pen ajok inut adim along aman apran damjilo lapen inut ahir ingtangrak pen areng ahu keso. Birta kelongdun ateng ke Silonijan Jilangso Riso Tisso arong amekar Longkiram Killing asopo Rupsing Killing arta 21 lapen Bronson Killing asopo Sarlongki Killing arta 22 atum adap porphai nerkep apor amethang ahem pen barsi adunghet kedo Binayak Shyam, Balaji Industry, Rajesh Bhati lapen Amit Malpani atum arlong kekoi akor stone crusher along ihum JCB kehingno kaselam bom ahut kopi koson pen lone JCB akungvek menmen arum nangkeklo der ajok Rupsing Killing aphan aning along kerokok ajok aning bap ruplo lapen Sarlongki Killing aphan ta aphu along kerokok ajok aphu chinghanglo. Banghini aphan ta tebok cherai atum tongsekot pen Bokajan CHC along keso paklang ponlo. Sita inut abang aphan ke Diphu PM aphan paponlo lapen inut Dimapur Zion Hospital an ponlo. Sita malomso paklang dam pen Sarlongki aphan ahem vanthudetsi non hem keso pachechak varetlo. Kemanghu meme alam abang ke arlong crusher ahemphu atum pachungi pini non anta thang abirta che-en vangvelang. Kithilot ahem along ajat ason ta kerap pajir pon avelang. Lapen hala keso kachechak bom abang aphan ta tangka sika isi ta pajir pon avelang pusi ahem asor atum nangchethandun. Lapen Borpathar Police atum labangso alam ke aputhak ardi pipedet asonsi birta longpon. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan adon arat atum pen chiningri pon ke apran kedamjoi ahem asor aphan lapen areng ahu keso atum aphan kerap kipi ponji aphan kachiningri pado. Lapen ahok alam kacharli pameji aphan lapen un pute laso stone crusher ladak pen terek plot nangji pusi chiningri pon. Nilip pen Birta Live apherangke Joysing Teron report. Pini number 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Paklangso number 1 Jang-et arong pen Sarihajan kacheleng atovar RJ Road adolong hemtap. Kedamtang ningkan phli pho aphrang pen kekim kerang pon tangte chot adolong hemtap MAC akehaipi Kadom Terangpi ahin pen puthot kekim kerang kepatang pon thuji aphan pangcheng pon. Sonsi MAC akehaipi Kadom Terangpi kepinkhat pon atengsi number 22 Sarupathar constituency VDC chairman Silarson Rongpi bangso adolong hemtap kekim kerang adim along kahumri dam anparta rong asar Mukrang Terang, Bojen Rongphar lapen amekar atum pen chetongdunsi MAC Kadom Terangpi aphan kachoro pajir pon. Choro alamthe kedamtang ningkan 30 years aphrang chek adolong pen kacheleng barla apor ahut lang kethe pen ko-an lone kesung chetong nanglo. Bonta pini bangso kesung pen nangkepajok thek apot akehai MAC Kadom Terangpi aphan Paklangso number 1 arat aning aklong pen suri suri choro pajir ponthu. Bokajan pen Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Media korte atum aphan sitame nangtum nangkahumri apot labangso dolong non kimrang bom mane la longle fill up bom pu alam amen laso arjulong pen nangtum nangkahumri apot nangtum aphan ta media hem korte aphan ta choro ro. Lalo choro den e kedamtang Jogot sir EM sitame labangso dolong abangke kopu koson pen ne alangli bangso nangkimpilo sitame alangli sitame atam jutkok pen ajoine sitame pen ajok la earth filling abangke tangtedetlo. Laso tangtedet pen ajoine si netum la chek adolong abang netum chirung pen rong arat atum pen rong amekar atum pen chirung si netum la chek adolong pen pu ar-e nathu la non neli karjap pen ar-e nathu netum chek adolong pen si pute roi bomlo. Sitame non pini arni Sangpi Kadom Terangpi Baido MAC akehai alangli ning keme pen ajok pini labangso alongle nang fill up pidet abangke nelitum rong neli pen chenglok, rong asar pen chenglok, GB SGB pen chenglok, rong arat do-an pen sitame alangliphan choro suri suri kachoro lo, kadom pajirlo, pini pen Kepu hi ketang-etlo, kevangjilang arni pen kepu sitame tangpo, lapen tangvekji pusi neli ning sitame theponlo. Laso tangdetlo pote la nelitum Paklangso arat chot kali. Surehajan, Balipathar arat do-an sitame labangso ali pen abangke apor thihek pen ilitum chileng longpo. Mane National Highway pen damlo pote apor nang-oji sitame labangso ali jongsi ilitum chileng longpo pote apor kekom pensi lake Surehajan to Kuligaon le damji, Manahok le dam sitame ilitum apor komsom pen chileng longpo pusi neli ahin pen ning arongpiklo lapen MAC Kadom Baideo aphan sitame chorolo pusi neli lamthe ingtong. Non pini pen abangke dak lahai longle kethok abangke pini pen abangke non chileng longji asonsi dolo jo, non pen an plenglo, non hopta nanglelo, non nithom phli te keplenglo. Nelitum ko-an non Sarayan pen kedam kevang la siksak. Non abangke nelitum joike po, lake choro re un-e, non la Nisangpi MAC Kadom Terangpi aphan neli choro parpiklo, aphrang aphrang ko-an lahai atovar kachohang. Non abangke alangli nangraplo, alangliphan choro parpiklo neli ke. Neli ning sampiklo pen neli dia lo. Nelitum la kadokave rong arat atum aphan an tame nelitum ning sampiklo. Lasi nelitum arong arat dak ko kadokave 48 house do, neli abangke agaonbura iklo dak ke. Nangli men abang kopulo ne? Neli men abangke Mukrang Terang. Arong ke? Arong abangke Chandra Terang arong, neli ke asopo lo, neli po abang non ke ho sining rengme dam-etlo he. Hala abang chevaiji-lo, non neli si non klembomlo. Tangte labangso dolong langroi amen koson ne chenam ta? Labangke Sangti Adong pu aroi lo lake. Adong aroi. Changso. Chang. Okay. Ho ladak aroi kali lake ho Sayang pen ansi laso aroi ke kevan lake aroipi. Te labangso adolong jongsi mesenlo, ba tanglo le putangte nangtum abangke Surehajan pen Paklangso abangke kedam kevang chileng abangke. Laso tovar iklo kadi. Anchot ta kelang ho Lukhian tok ta lake. Chipla iklo. Chipla iklo. Lapen Puja Prayan lake Ramanagar Road lo. Tangte nanglitum labangso dolong longle aphrang keduk kesung ningkan ko-an bak chechak nang iklo? Nelitum kam se kam aru le ave ta nelitum kam se kam ningkan 30 bak dolo. Neli kethekdun an ke, oh, sabar ta pala chin dela ta neli kethekdun ningkan 30 bak dolo. Te halaso ke chek adolong pine pensi pu pasuli bom. Chek adolong neli chek kebardun onglo akejoi pensi neli chek. Kaiketa la non adolong ta dak do. Lasi chek adolong pen ta neli akejoi loksi neli chek kebardun do. Poisa chohang dolo. Chek akejoi pon adolong don do. Khatkhati along naka checking ahut ihum a truck number UP 14 T 7851 along pen 4 quintals ganja kelong pon. Ramayan Yadav, SO Tulasi Yadav, Village Chit, Kundi Chakia, PS Ara, Mufasil District, Ara Bhojpur, Bihar lapen Bhola Yadav, SO Late Kailas Yadav, Village Moshar, PS Udwat Nagar, District Ara Bhojpur, Bihar atum aphan police atum nep ingnang ponsi karju pater tokbomlo. SDPO Bokajan athengno si ganja seize ponlo pusi chinidun. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Pini niphai 20, 11, 2022, arni kangsam porphai 3 apor malom Hanjanglangso SA kepathu aklam along Dongkam FC aterang lapen Vomulangso SA aterang atum angbongsi ingtangkring pen chepate pon. Dongkam FC aterang atum Vomulangso SA aterang atum aphan 4 by 1 goal pen parem pon. Pini kepathu pon along aluhi kachetongdun KAAC EM abarim Jibon Chandra Pathak, HSA Working Maiphu Rajen Rongpi, HSA Chunbang Amit Puran Terang, HSA Working Maiphu Chunasing Phangcho, Rat Saiklembang Pator Timung lapen kethe kiding atum chetongdunsi kepathu pon isek alir alon kipidun. Bokajan Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.